Nyob zoo ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws na, yog tias nej leej twg ho muaj dab neeg es xav muab xa tuaj rau kuv tham no los nej xa tuaj tau rau hauv Facebook na, raws li qhov kuv tab tom ua ntawm no rau nej saib tam sim no ces nej yuav xa tau nej cov dab neeg tuaj ncaj qha tuaj rau kuv lawm. Ua tsaug na. Ces yog li no, thaum Tsheej thiab Yeej thiab Tsim lawv peb kwv tij lawv ua tau cov khawv koob taw nrawm ntawm no lawm ces lawv thiaj li khiav ceev ceev los ces lawv los txog kiag rau ntawm lub niag zos nyob twj cuab uas muaj plaub tsib yig ntawd ces, o, ua cas cov niag los pav Suav no niam qhuav muab lawv cov laus hauv no tua tuag tag nrho ho niam qhuav muab cov laus ob peb tug rau pub tsov, tsov qhuav muab cua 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 noj tej plab hnyuv thiab ub no, tej nqaij tej ub no nplawg ntias ho. Tej tug nyuam ntxhais hluas nkauj niam qhuav muaj ntshe 12 13 xyoos no xwb twb tsis tau tiav hluas nkauj zoo. Tej los pav Suav ntawm no yeej muab ua dev ua npua tag, muab nkaug muab tua pov tseg li. Ces tseg cov niag me nyuam yaus muaj ib ob xyoos tej ntawd es kom nyob tej ntawd kom quaj li ntawd xwb. Ces thaum lawv los txog rau ntawm ntawd ces ho twb tsis pom cov los pav Suav no lawm, tsis paub xyov lawv twb dua lawv qhov twg tag li. Ces lawv peb kwv tij thiaj li mam los khaws cov me nyuam ntawm no coj los tso ua ke thiab mam noog hais tias, koj niam yog tus twg, koj txiv yog tus twg, ces nyias tsuas ntsos uas nyias taw rau nyias niam nyias txiv, ces niam thiab txiv twb tuag tag ho tej vaj tse ces raug hlawv kub hnyiab tag li no ces lawv peb kwv tij nyob tos tos ib pliag ces lawv tus toj xeem thiab ob tug tub txib thiaj mam lawv qab los txog. Ces thaum no los tus toj xeem thiaj quaj quaj hais tias, hais rau nej peb tug ua me tub lossis nej peb tug xib hwb ntawm ko lauj, tam sim no ces lub zos no ces yog cov los pav Suav no twb los tua li no lawm ces ntshe lub zos tom ntej ces yuav yog kuv lub zos lawm na. Mas thov nej peb kwv tij ntawm ko lauj, es nej pab ceev li ceev ua ntej es nej mus tiv thaiv peb lub zos saib seb tiv thaiv puas tau lauj. Yog tiv thaiv tsis tau no ces ntshe tej zaum kuv poj niam thiab tej me nyuam los ntshe yuav tuag tag li na. Mas kuv yeej hnov lawv hais tias lawv yuav los ntes kuv ib tug ntxhais mus ua tus los pav Suav no niam yau no mas kuv tsis paub xyov tsam no xyov cov los pav Suav no mus txog qhov twg lawm, mas li cas los thov nej lauj. Ces thaum no tus toj xeem yeej pe hlua thov ntag, ho ob tug tub txib los yeej pe hlua thov li, thov lauj, thov nej peb tug ua kwv lossis nej peb tug ua xib hwb ntawm nej lauj, thov kom nej pab peb lub zos kom tau na, nej cawm peb lub zos kom tau. Yog nej cawm tsis tau thiab ces ntshe cov los pav Suav no tuaj ib vuag dua xwb ces ntshe peb Hmoob yuav tu noob mus li na. Ces thaum no lawv peb kwv tij thiaj tias, o, hais rau koj toj xeem kav tsij sawv sawv, nej tsis txhob pe peb peb kwv tij ntawm no lawm. Li cas los xij peb tuaj txog ntawm no lawm peb yuav tsum mus kom kawg rau nram nej zos saib seb yog muaj teeb meem dab tsi tiag ua cas cov los pav Suav no siab yuav phem ua luaj li, yuav tuaj muab peb cov Hmoob tua thiab muab tsim txom zoo li no. Mas hais li no rau koj toj xeem na, tam sim no cov no yog tib co me nyuam ntsuag xwb, lawv niam lawv txiv tuag tag lawm ces thov koj es koj twb yog ib tug toj xeem es koj ho pab coj lawv los mus hlub thiab. Es nej mam mam ua qab na, peb peb kwv tij yuav ua ntej lawm, yuav mus nrawm mus txog nram nej zos saib seb cov los pav Suav no ho puas tau los ti nram nej zos. Ces thaum no lawv sib tham li no tag nrho xwb ces lawv thiaj muab cov me nyuam ntawm no tag nrho rau uas tus toj xeem ntawm no kom lawv mam mam sib tuav tes coj los ntag. Ces lawv peb kwv tij no rov qab dhia ceev ceev los lauj, lawv ua cov khawv koob ntawd mas lawv dhia nws nrawm heev xwb na. Ces lawv dhia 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 los ces yuav luag tsaus ntuj lawv los txog kiag rau ntawm ntug zos ces o, ua cas lawv lub zos kuj tseem ntsiag moo to, tsis tau muaj dab tsi thiab tsis tau hnov ib qho xov xwm tias yuav muaj tib neeg sib ntaus sib tua li. Lawv siab thiaj mam loj zog, lawv thiaj hais tias, a, toj xeem los tsis tau txog ces peb txhob mus pw hauv zos es cia peb pw ntawm ntug zos no, tsam ib tsam ho muaj tej los pav Suav ntawm no luag ho yuav nyas quav txias los ua phem rau lub zos ntawm no tsheej ib tag hmo tej ntawd thiab ces sawv daws yuav nyob tsis tau, es cia peb pw nraum no tso. Ces hmo ntawd lawv yeej tsis rauv taws li na, lawv yeej noj lawv cov ncuav uas lawv tuav tau ntawd xwb ces lawv noj tsuag tsuag lawv cov ncuav ntawd tag ces lawv peb kwv tij txawm tias yog li no ces peb txhob pw ua ke hmo no, ib leeg mus pw rau ib tsob ntoo loj, es nyias soj ntsuam nyias na, saib seb muaj dab tsi no kaj ntug tag kis peb mam nqes los sib sab laj. Ces thaum no tus tij laug nws yog tus txawj khawv koob zog ces nws pw kiag ntawm kev ntag, nws pw ntawm ib tsob ntoo loj loj ntawm qaum kev xwb. Ho tus kwv Yeej ces nws mus pw rau puag nram qab zog, ho tus kwv Ntxawg uas tsim kiag ces nws mus pw rau pem hauv zos ntag. Lawv pw thaiv zos ntawd ua cas thaum txog ib tag hmo ces tus kwv tsim ntawm no nws tsis tsaug zog ces nws tseem hnov zoo leej twg hais lus luj loos luj loos ces nws nyob saum ntoo nws mam li xauj tuaj na, ua cas pom peb tug los pav suav ntag. Lawv sib ntxi sib ntxi zoo li lawv twb los xauj lub zos no lawm hais tias lub zos no loj npaum cas muaj tib neeg pes tsawg leej, es lawv yuav ua cas lawv thiaj li mam kov Yeej no ntag. Tab sis mas tus toj xeem ntawm no lub zos ces twb yog ib lub zos uas yeej tias loj tsawv lawm, yeej muaj tib neeg nyob rau hauv muaj li 40 txog 58 lawm. Ces yog li no lauj, thaum peb tug los pav suav ntawd nws los soj soj ntsuam li ntawd tag ces nws tseem taug kev ntawd rov qab dua puag pem lawm ces niag kwv tsim no nws txawm tias, Ab, peb tug no ntshe tej zaum yuav tsis yog Hmoob, ntshe tej zaum yeej kawg yog cov los pav suav ntawd xwb lawm. Kuv sim txia ua ib niag plas toj laub mus mloog saib seb lawv ho yuav sib tham li cas no. Thaum no niag kwv ntawm no nws thiaj li txia kiag ua ib niag plas toj laub, nws muab nws cev khaub ncaws nws tso pub saum qhov chaw nws pw saud ces yeej tsis muaj neeg pom li. Nws thiaj mam mam ya caum lawv qab ces caum caum mus txog pub pem cov los pav suav no pw ces cov los pav suav no mas lawv mus pw ib qho chaw nres nrais xwb na, tej niag chaw ntawd mas yeej tsis muaj leej twg kav mus pw li. Ces mus txog pem ua cas cov los pav suav ntawd muaj thaj tsam li 12 txog 13 leeg ntag. Peb tug los pav ntawd tseem yog peb tug tub txib xwb, uas tus loj tseem yog tus hais kom lawv los soj ntsuam seb lub zos no loj los me xwb na. Ces yog li no lauj, tus kwv tsim no tseem mus tsaws rau puag saum ntsis ntoo mloog ces peb tug los pav suav no tseem los hais rau tus loj hais tias, Ub, yawg loj na, lub zos no mas yog ib lub zos loj heev raws li peb tau tua los mas lub zos no yog lub zos loj tshaj plaws lawm ntag. Mas tus ntxhais uas koj nyiam nyiam es koj hais tias koj yuav tuaj yuav nws mus ua koj tus niam yau mas nyob rau lub zos ntawm no, mas yog ib lub zos loj heev na, ntshe thaj tsam li plaub tsib caug yig ntawd. Mas yog peb npaum no leej xwb ntshe peb yuav kov tsis yeej lawv yog tias lawv ua tiag tiag tuaj. Ces niag los pav suav loj tseem hais tias, Es nej yuav txhawj dab tsi na? Cov no tsuas yog pej xeem xwb, lawv tsuas yog txawj ua liaj ua teb ua noj ua haus xwb. Kev sib ntaus sib tua los lawv twb tsis txawj ib yam nej. Thiab ob, lawv twb tsis txawj tej khawv koob uas ua kom riam phom tua raug yus los kom tsis txhob ntuag tsis txhob to ne. Ho nej ces cov khawv koob ntawm no kuv twb qhia tag rau nej lawm. Nej twb txawj cov khawv koob ntawm no lawm nej tseem yuav ntshai ua dab tsi? Tua los lawv rho riam ces nej kuj cuab rau lawv ob peb ntag, nej mam ib ntag lawv los twb tseem tau na. Es nej tseem yuav ntshai thiab? Yog hais tias twb txog ntawm lub zos ntawm no lawm no ces ua li no na, kaj ntug tag kis peb mam li mus tham mus ntxias ntag. Hais kom Toj Xeem cia muab Toj Xeem tus ntxhais los ua kuv niam yau xwb. Yog Toj Xeem tsis kam muab no ces peb mam li tua. Tab sis mas yog tias Toj Xeem muab lawm no los, thaum Toj Xeem muab Toj Xeem tus ntxhais rau kuv ua niam yau kiag lawm ces peb mam li rov qab nyas los tua lawv lub zos no, vim rau qhov lawv lub zos no yog ib lub zos loj mas tej zaum peb tua mas yeej yuav tsum muaj nyiaj muaj kub ntau xwb xwb li na. Hais rau nej cov tub txib ntawm nej, tag kis cia peb sim mus nrad, peb mam li mus tham saib Toj Xeem hais li cas. Ces thaum no lauj, tus kwv tsim ntawm no nws txia ua tus plas toj laug ces nws mus mloog tag ces nws tseem ya rov qab los pw pem nws qhov chaw pw ces nws mam rov qab los hloov nws lub cev los ua neeg, nws mam hnav nws cev khaub ncaws. Ces kaj ntug tag kis lauj, pom kev txoog xwb ces tus kwv no twb nqes tsuag tsuag los ua ntej. Nws thiaj mam khiav ceev ceev los rau tom nws tus tij laug Tsheej thiab tij laug Yeej nkawd. Los txog nkawd twb los nyob tom kev tom no lawm. Tij laug Tsheej hais tias, Neb ob tug kwv, nag hmo neb mus zov nyas puas muaj dab tsi txawv txav li? Tus kwv nrab Yeej hais tias, Ub, hais rau koj tij, kuv pw nrad kuj ntsiag moo to xwb tsis muaj dab tsi li. Noog me kwv saib me kwv puas ntsib dab tsi lawm xwb lauj. Ces tus kwv tsim no thiaj tias, Ub, hais rau neb ua tij na, nag hmo mas kuv pw mas kuv pw tsis tshua tsaug zog mas yav thaum ib tag hmo ntawd ces kuv hnov zoo li pheej hais lus sab hauv qab ntoo tuaj ces kuv tseem xauj na, ub, ua cas zoo li muaj peb tug tib neeg pheej sib tham sib tham sib ntxhi sib ntxhi hauv. Ces kuv tseem xav hais tias ntshe tej zaum peb tug no ntshe yog los pav Suav no, kuv saib saib ua cas lawv tsis nkag hauv zos. Lawv tuaj nyas xauj xauj tag xwb lawv peb tug no cia li rov qab mus lawm. Kuv thiaj mam li txia ua ib niag plas toj laub kuv ya caum lawv qab, kuv mus txog puag tim lub qab tsuas tid na. Ces cov los pav Suav ntawm no lawv nyob rau puag tim tid na, mas lawv yeej muaj ib tug txiv tsov loj loj kawg nkaus li. Mas lawv yeej sib tham sib sab laj lawm hais tias lawv yuav tuaj ntxias kom tau Toj Xeem cia muab Toj Xeem tus ntxhais rau lawv ua niam yau xwb no. Es tom qab Toj Xeem muab Toj Xeem tus ntxhais tag rau lawv lawm ces lawv mam thim rov qab los tua lub zos no, mas lawv los txeeb nyiaj txeeb kuab nyob rau lub zos no vim rau qhov lub zos no yog ib lub zos loj na, mas yog lawv yuav kov ces ntshe lawv yuav kov tsis yeej. Tab sis mas kuv kuj hnov hais tias lawv tus Toj Xeem qhia ib co khawv koob dab rau lawv mas riam phom tua los lawv nqaij yeej tsis ntuag nqaij yeej tsis to li. Mas ntshe tej zaum lawv txawj cov khawv koob ntawm no es lawv thiaj li muaj peev xwm tua npaum no lub zos los ntawm ntag. Es sawv daws thiaj rho riam rho phom tua thiab hlais lawv los zoo lawv nqaij thiaj tsis to. Mas yog li no, lub zos no yog pej xeem xwb, luag tsuas yog tib neeg dog dig xwb. Luag twb tsis muaj ib yam txuj ib yam ci es yuav ua cas yuav mus nrog cov los pav Suav no sib nruas zog. Ces tus tij laug thiab tus kwv nrab ntawm no nkawd txawm tias, Es me kwv, koj yeej hnov li ko tiag tiag ka? Tus kwv tsim no thiaj tias, Tij laug, nag hmo kuv yeej mus mloog kiag lawm mas lawv yeej tham li no ntag. Mas lawv yeej tias hnub no mas lawv yuav los no, lawv los mas lawv tsis los tua tib neeg mas lawv yuav los hais kom Toj Xeem cia muab Toj Xeem tus ntxhais rau lawv xwb. Mas tom qab yog Toj Xeem muab Toj Xeem tus ntxhais lawm no ces lawv mam li tua no na. Es saib hab neb ob tug ua tij neb ho xav li cas xwb. Ces tus tij laug Tsheej uas yog tus ntse zog nws thiaj tias, Ua li no los mas, peb nyob ntawm ntug zos ntawm no tos saib ib pliag saum no saib txiv Toj Xeem los puas txog. Yog tias los txog no ces peb mam li mus sab laj rau hauv zos saib yuav ua li cas. Kuv yeej muaj tswv yim lawm ntag hais tias kuv yuav nrog cov los pav Suav ntawm no sib tw li cas. Ces lawv nyob ntawd tos ib pliag ces hnov me nyuam yaus quaj quaj taug kev puag pem los, lawv mam saib na yog Toj Xeem thiab Toj Xeem ob tug tub txib coj cov me nyuam yaus uas lawv niam txiv raug tua tuag tag pem los txog ntawd. Lawv thiaj tias, Txiv Toj Xeem, peb nrog koj mus hauv zos na, peb muaj lus tseem ceeb yuav nrog koj sab laj sai li sai tau. Txiv Toj Xeem thiaj tias, Ua li los mas, mus hauv zos muaj dab tsi peb mam li sib tham hauv zos thiaj li no. Lawv thiaj nrog txiv Toj Xeem nkag los hauv zos ces thaum no lauj, lawv los txog hauv zos ces lawv thiaj li tham tsuag tsuag hais tias hnub no los pav Suav lawv yuav tuaj khuj kom tau txiv Toj Xeem tus ntxhais no, es txiv Toj Xeem ho yuav muaj lub hom phiaj lossis muaj lub tswv yim dab tsi. Ces txiv Toj Xeem quaj li quaj xwb tias, Ub, hais rau nej peb tug ua kwv lossis nej peb tug xib hwb ntawm ko lauj, tam sim no kuv yeej tsis muaj ib qho tswv yim dab tsi li, yog tham li yam nej tham ko. Lub zos no los peb tsuas yog liaj mej pej xeem xwb, tej khawv koob ub no kom tiv thaiv peb tus kheej peb yeej tsis paub li. Peb tsuas yog txawj tej niag khawv koob ua dog ua dig es me nyuam kub taub hau tshuab thiab tej niag tes to me me xwb. Ho tej kom rho riam rho phom es tua peb kom nqaij tsis txhob ntuag tsis txhob to, tej ntawm no peb cov Hmoob yeej tsis muaj tug txawj li. Es yog lawv tuaj tua ces peb lub zos no ces kawg tuag tag xwb lauj. Ces thaum no tus tij laug Tsheej thiaj tias, Kuv mas yeej muaj ib lub tswv yim lawm ntag, tab sis mas kuv tsis paub tias xyov koj puas nyiam los tsis nyiam. Tab sis mas kuv paub hais tias yog kuv ua los raug los tej zaum yuav raug kuv xwb, yuav tsis raug txog koj tus ntxhais. Ces txiv Toj Xeem thiaj tias, Ab, nyob ntawm koj ua xib hwb xwb, koj hais li cas los yuav li ntawd. Ces thaum no tus tij laug Tsheej thiaj tias, Yog li, coj koj tus ntxhais uas los pav Suav yuav yuav mus ua niam yau los rau kuv saib ib muag soj. Txiv Toj Xeem thiaj tias, Koj niam, mus coj wb tus me ntxhais los seb. Coj los rau lawv cov xib hwb no, lawv pom seb tus twg nyiam ces muab rau lawv yuav lauj, tsuav kom lawv tiv thaiv tau peb lub zos no xwb. Ces tus tij laug Tsheej thiaj tias, Ub, tsis yog li ko na txiv Toj Xeem. Kuv hais no tsis tau txhais hais tias kuv yuav yuav koj tus ntxhais os. Kuv xav pom koj tus ntxhais ib muag xwb, muaj dab tsi kuv mam li tham rau koj. Ces txiv Toj Xeem tus poj niam thiaj mus coj nws tus ntxhais los ces thaum no nws tus ntxhais kuj yog ib tug loj siab dawb zoo nkauj heev thiab. Tus tij laug Tsheej no pom ib muag dhau plaws xwb ces hais kom tus ntxhais no tig ib ntxees rau nws saib tag nrho ces nws tias, Tau lawm, me ntxhais, koj rov qab mus ua koj hauj lwm tau lawm, qhov no kuv mam nrog koj txiv tham. Ces thaum tus ntxhais ntawd dhau plaws xwb ces tij laug Tsheej thiaj li hais tias, Hais li no rau koj Toj Xeem na, yog hais tias ib pliag saum no cov los pav Suav ntawm no lawv los txog ntawm ntug zos ces koj hais ib yam kuv hais os, yog lawv hais kom koj muab koj tus ntxhais rau lawv no ces koj yeej tias tau kawg, tsuav kom nej txhob tua peb lub zos no xwb. Es koj hais li no rau lawv xwb los mas, ces txhua yam kuv mam li ua. Ces tus txiv Toj Xeem txawm tias, Au, es kuv twb xav hais tias ntshe koj yuav muaj dab tsi tiv thaiv kuv tus ntxhais na, koj tseem cia kuv muab kuv tus ntxhais rau lawv thiab. Thaum no mas ob tug kwv Yeej thiab Tsim twb yeej paub lawm thiaj tias, ua li no los mas, txog thaum ntawd ces muab koj tus me ntxhais nrog wb nyob twj ywm hauv tsev no na, es txhob pub tawm mus qhov twg rau leej twg pom li os. Ces niag txiv toj xeem no tseem tias, ub, es nej tseem muab kuv tus ntxhais rau los pav Suav thiab ces, tsis zoo ib yam nej hais xwb, los pav Suav kawg tig rov qab los tua peb lub zos no xwb. Yog li ko mas tsis tau tsis tau, kuv yeej tsis kam li ntag. Kuv tus ntxhais no kuv hlub hlub, yog zoo li ko ces kuv xum coj kuv tus ntxhais thiab kuv tsev neeg khiav ua ntej lauj. Txiv toj xeem tseem hais li no kiag ces tus tij laug Tsheej thiaj tias, tsis yog ib yam koj xav na txiv toj xeem. Koj mloog kuv kom zoo zoo os. Peb peb kwv tij no yeej txawj cov khawv koob uas txawj txia na, tsis hais txia ua tus tsiaj lossis tus neeg. Mas ntawm no tsuas yog ib txoj kev uas thiaj yuav pab tau nej tsev neeg thiab thiaj pab tau koj tus ntxhais thiab nej lub zos ntawm no lawm xwb. Mas cia koj tus ntxhais los nyob twj ywm hauv txaj, es kuv mam li txia ua koj tus ntxhais tawm mus nrog lawv. Kuv xav paub lawv lub qe hais tias saib seb lawv tham li cas zoo li cas. Es tom qab ntawd yog tias kuv ua tag cov hauj lwm no tiav tas lawm, kuv mam li rov qab los. Thaum no kuv los txog lawm, kuv mam rov qab los txia ua kuv, ces koj tus ntxhais mam li tawm mus ncig zej ncig zos. Mas tib neeg thiaj hais tias, o, koj yog ib tug toj xeem uas koj muab koj tus ntxhais rau los pav Suav kom lawv txhob tua koj lub zos, mas koj thiaj yuav yog ib tug toj xeem uas yuav zoo qhov no lawm yav tom ntej. Koj tau taub lawm los? Ces thaum no tus tij laug Tsheej tham kiag no tag ces toj xeem thiaj tias, o, yog li ko los me tub? Yog li ko ces zoo lawm lauj, ua koj tsaug na, ua nej peb tug kwv ntawm ko tsaug lossis ua nej peb tug xib hwb ntawm ko tsaug. Ces lawv nyuam qhuav tham cov lus no twb tsis tau tag ces, o, ua cas cov neeg nyob tom ntug zos txawm siv quaj qw nplawg ntias tias, o, los pav Suav tuaj txog ntawd lawm lauj. Los pav Suav coj ib tug tsov loj tsis loj mas tus tsov no mas nyooj laws plhaw ib kuag ib kuag yuav los tom peb li. Toj xeem lauj, koj yog ib tug toj xeem ces thov pab peb lauj no ces. Thaum no los pav Suav lawv los nyob ntawm ntug zos ces lawv tias, hu nej tus toj xeem tuaj nrog kuv tham soj. Yog nej tsis hu nej tus toj xeem tuaj ces kuv yuav muab nej lub zos no ntxuav. Nej cia li mus hu nej tus toj xeem tuaj nrog kuv tham xwb na, yog nej tsis xav tuag no ces. Los pav Suav qw heev hlo ces lawv cov me nyuam los pav ces niam qw nplawg ntias, tsuag tsuag zaum no ces nej tuag xwb, tuag xwb xwb yog nej tsis hu nej tus toj xeem tuaj no. Txiv toj xeem thiaj li tawm plaws mus ntag tias, o, nej yog cov los pav Suav, lawv cav cav hais tias nej los dhau lub zos twg ces lub zos ntawd ces yeej tib neeg tuag tag no. Yog nej ntag sav no. Tus los pav Suav loj yog lawv tus thawj coj thiaj tias, ha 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 ha, yog kuv ntag las as. Hais rau koj tus niag ntsej muag qe neeg ntawm ko na, yog koj tsis xav tuag thiab koj lub zos ntawm no tsis xav raug tua kom tib neeg tuag kom tag ces kuv tsuas muaj tib nqe lus rau koj xwb. Ces txiv toj xeem tias, o, es yog li es muaj dab tsi mas thawj los pav Suav? Tus los pav Suav no thiaj tias, kuv xav tau koj tus ntxhais mus ua kuv tus niam yau ntag. Hnov luag cav cav hais tias koj tus ntxhais yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws no mas, kuv xav yuav mus ua niam yau. Yog hais tias koj kam rau kuv yuav mus ua niam yau no ces kuv yuav tso koj lub zos ntawm no tseg, kuv yuav tsis ntaus tsis tua nej lub zos no. Txawm hais tias tus yoov los kuv twb tsis pub kom ya los tom raug nej li. Ho yog tsis li ntawd no ces kuv yuav tua rog nrog nej lub zos no na, kuv yuav tua kom nej lub zos no tuag kom tag. Tam sim no kuv cov tub mab tub qhe twb mus zov thoob tag nrho nej lub zos no lawm. Tus twg tawm thiab ces tua kiag lawm xwb ntag. Ces thaum no lauj, tus los pav Suav no hais tag nrho ces txiv toj xeem thiaj tias, ua siab txias txias mas los pav, koj txhob tua kuv cov neeg. Cov ntawm no yog ib co pej xeem ruam ruam xwb, lawv tsuas niaj hnub ua liaj ua teb ua noj ua haus xwb. Yuav hais kom lawv tua rog nrog koj tej zaum lawv yuav tua tsis yeej koj, koj yog ib tug muaj hwj chim, koj yeej yog ib tug muaj kev sib ntaus sib tua los ib sim neej koj yeej txawj txawj txoj kev sib ntaus sib tua ntawm no lawm. Yog koj xav tau kuv tus ntxhais xwb no ces thov koj tsis txhob tua kuv cov neeg na. Kuv tus ntxhais xwb kuv yeej muab tau rau koj. Kuv tus ntxhais no yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus. Kuv yeej paub thiab kuv yeej hnov luag cav cav los lawm hais tias koj xav tau kuv tus ntxhais no mus ua niam yau no, kuv thiaj tseg kuv tus ntxhais ntawm no cia rau koj, mas kuv yeej tsis pub ib tug hluas nraug tuaj tham nws li os. Kuv tseg nws rau koj nkaus xwb ntag. Ces los pav Suav tseem luag, koj kuj yog ib tug neeg ntse kawg thiab na yog, koj kuj paub tiv thaiv koj lub zos. Zoo li ko mas thiaj li tsim nyog los ua lawv ib tug thawj coj uas los coj lawv na. Yog li ces cia li mus coj koj tus ntxhais los yog nej tsis xav tuag na. Los Pav Suav nthe nqho no ces tus toj xeem no thiaj, Los Pav Suav, hais rau koj na yog, tam sim no kuv tus ntxhais tseem tab tom mus da dej, nws tab tom yuav mus npaj nws ib ce zam tshiab tshiab hnav yuav tuaj yuav koj. Mas thov koj thiab es koj hu koj cov tub mab tub qhe kom nej rov qab mus nyob puag tim nej chaw so, es koj tseg li peb tug tub mab tub qhe nyob ntawm ntug zos ntawm no tos kuv tus me ntxhais xwb es koj kav tsij mus nyob puag tim koj chaw so, koj kav tsij npaj da dej tos na. Kav tsij npaj da dej tos, tos kuv tus ntxhais da dej tag ces kuv tus ntxhais tawm tuaj ces koj peb tug qhev mam li coj kuv tus ntxhais no tuaj mus cuag koj xwb los mas. Koj txhob txhawj. Ces Los Pav Suav txawm tias, Ua li los tau, tab sis mas kuv hais rau koj na, yog hais tias koj tseem dag kuv thiab no mas, kuv muab nej lub zos no tua kom tuag kom tag tiag, kuv ua tseg koj tua yog tus kawg nkaus ntag. Ces txiv toj xeem tias, Tau kawg los mas, siab txias txias siab txias txias Los Pav Suav, thov koj thiab koj hu koj cov tub mab tub qhe no kom txav ntawm kuv lub zos no kom kuv cov tib neeg nyob hauv zej hauv zos no kom lawv txhob ceeb thiab txhob ntshai nej. Ces thaum no Los Pav Suav thiaj tias, Los, cov hluas, nej cia li nrog kuv rov qab kom tag, tseg peb tug nyob ntawm ntug zos ntawm no tos. Yog hais tias ib pliag saum no es kuv mus txog tim chaw so lawm tseem tsis tau pom nws tawm tuaj raws li nws txiv hais no thiab ces nej ib tug dhia los hais kuv na, mas kuv tuaj txog ces yeej tsis hais li os, tua lawm xwb na. Ces thaum no lauj, tus Los Pav Suav ntawm no nws los nkag kiag rau uas tus tij laug Tsheej ntawm no lub tswv yim ces nws tseem coj nws cov tub mab tub qhe khiav tag mus nyob rau puag tim lawv qhov chaw so nag hmo ces Los Pav Suav mas niam mus da dej tsw qab ntxiag lauj, hais tias zaum no mas ntshe yuav tau toj xeem tus ntxhais mos mos los puag pw ntag no. Los Pav Suav thiaj tseg Los Pav Suav peb tug tub mab tub qhe no nyob ntawm ntug zos tos ntag. Thaum no txiv toj xeem thiaj li nkag los hauv tsev, txiv toj xeem tias, Ub, hais rau nej ua peb tug me kwv lossis xib hwb na, tam sim no kuv hais mas Los Pav Suav thim qab lawm mas. Los Pav Suav tseg peb tug tub mab tub qhe nyob ntawm peb ntug zos ntawd tos kuv tus me ntxhais lawm xwb mas. Saib nej yuav ua li cas lauj, yog nej ua tsis tau no ces ntshe kuv yuav coj kuv poj niam me nyuam khiav ua ntej na. Tij laug Tsheej tias, Txhob txhawj, txiv toj xeem, kuv hais tau lawm kuv yeej ua kom tau, txawm kuv ua tsis tau los kuv ob tug kwv no nkawd yeej yuav ua tau xwb xwb li. Cia kuv ua ntej, kuv yog tus tij, kuv txawj dua nkawd, kuv lub lwb hau nrawm dua nkawd, kuv thiaj yuav mus nrog cov Los Pav Suav no sib ntsuas zog tau. Thaum no tij laug Tsheej thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj los ntawm no koj nrog kuv mus nyob hauv koj txaj ib pliag puas tau? Ces tus me ntxhais thiaj li los kiag ces tij laug Tsheej coj nkag plho hauv txaj ces tij laug Tsheej ntsia nws ib muag tseeb tseeb tag nrho, tij laug Tsheej thiaj tias, Koj tawm mus tau lawm los? Koj tawm mus mas koj mus nyob tom koj niam txaj lawm xwb na, txij hnub no lawm yav tod mas koj tsis txhob tawm los li os, koj nyob twj ywm hauv txaj, noj hauv txaj pw hauv txaj, da dej los da hauv tsev no, tso zis tso quav hauv tsev no, koj niam koj txiv lawv mam nqa lawm xwb na. Ces tus tij laug Tsheej no nws txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob tib pliag ces hnov nws qw tib zaj no xwb ces ua cas ntsiag lawm. Toj Xeem txawm hais tias, Ua li cas neb tij laug yuav qw nrov ua luaj li? Tus kwv Yeej thiaj tias, Tsis ua cas, tsis ua cas, tam sim no nws tab tom hloov cev xwb ntag. Tib pliag xwb tawm plaws los ua cas yog kiag Toj Xeem tus ntxhais lauj, tsis txawv ib qho li ntag, hnav tib ce zam tshiab tsis tshiab ho zoo nkauj tsis zoo nkauj npaum nkaus li Toj Xeem tus ntxhais na. Toj Xeem saib ob peb muag, thaum no Toj Xeem tsis ntseeg, Toj Xeem hu kiag Toj Xeem tus ntxhais cas Toj Xeem tus ntxhais tawm plaws sab tom nkawd lub txaj los. Ces thaum no txiv Toj Xeem saib ces npaum nkaus li yog me nyuam ntxaib lawm xwb lauj. Ces tij laug Tsheej thiaj tias, Hais rau neb ua kwv na, neb nyob twj ywm hauv zos no neb kav tsij kav lossis nrog saib xyuas lub zos no, es neb rhob pub Toj Xeem tus ntxhais ntawm no tawm li lawm. Cia kuv sim nrog cov Los Pav Suav ntawm no mus seb ho yuav zoo li cas. Muaj dab tsi no kuv mam li rov qab los hais rau neb. Thaum no lauj, tus tij laug Tsheej no txia ua Toj Xeem tus ntxhais lawm ces hais kom Toj Xeem coj mus ces Toj Xeem coj tawm plaws mus txog ntug zos xwb mas peb tug Los Pav Suav uas yog qhev ntawd mas ua cas pom mas zoo nkauj tsis zoo nkauj, tej tug plhu dawb dawb mos mos ho zoo li niam qhuav da dej tag nrho mas tej tes taw mas huv tsis huv zoo nkauj tsis zoo nkauj li lauj. Thaum no ces Peb tug qhev ntawd thiaj tias, Ub, Toj Xeem na, koj hais tias koj tseg koj tus ntxhais no rau peb tus yawg loj no yeej yog tiag lauj, koj tus ntxhais no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Tseem zoo nkauj tshaj peb tus yawg loj no tus niam loj lawm thiab. Yog koj ua tau li ko ces nej lub zos no ces ntshe tej zaum yeej yuav tsis tuag li ntawm ntag. Ces tseem hais li no tag ces Toj Xeem tias, Kuv yeej tseg kuv tus ntxhais ntawm no rau nej tus los pav loj xwb las as. Toj Xeem hais tas Toj Xeem tias, Me ntxhais, koj mus yuav los pav Suav no mas koj hlub hlub lawv os, es lawv thiaj li yuav hlub koj nawb mog. Ces thaum no tus tij laug Tsheej txia lawm ces nws lub suab suab poj niam ces nws thiaj tias, Aw txiv, kuv yeej paub lawm os. Tag nrho xwb ces nws tseem nrog kiag peb tug niag qhev tub txib ntawd mus lawm lauj. Ces txiv Toj Xeem rov qab los nram tsev no, rov qab los txog, los hu yim cuaj kaum lwm nws tus me ntxhais, nws tus me ntxhais yeej nyob hauv txaj teb tas li, nws yeej xav tsis txog tias, Ub, ua cas lawv peb kwv tij no cas yuav txawj cov khawv koob txia no ua luaj li. Ces yog li no, thaum tus tij laug Tsheej no nrog peb tug qhev Suav ntawd mus txog tom ib tog kev ces nws muaj tswv yim nws tias, Ub, tsam no kuv dim dim zis lawm, thov nej kuv yuav mus tso zis. Peb tug tub txib qhev ntawd txawm tias, Tsis tau, li cas los yuav coj koj kom mus cuag peb tus yawg loj tso, koj yuav mus tso zis los mus tso rau tom yawg loj. Tus tij laug Tsheej no txawm tias, Yog nej tseem tsis pub kuv tso zis thiab ces kuv yeej tsis mus li lawm. Es cia kom nej peb tug ko mus rau tod seb nej yuav xum tuag los nej xum cia kuv tso zis. Yog nej tsis pub kuv tso zis thiab na, txawm nej cab kuv txog tod los yog kuv tsis pub nej tus thawj coj nrog kuv pw ces kuv hais ces nej peb tug ntawm ko kawg tuag xwb ntag. Seb nej yuav yeem cia kuv tso zis los nej yuav yeem tuag. Peb tug ntawd kuj ntshai thiab lauj, peb tug ntawd tias, Ua li no los mas niam tij, yog koj yuav tso zis xwb peb mam cia koj tso, tab sis koj tso ze ze kom peb pom. Tus tij laug Tsheej tias, Ub, kuv yog ib tug poj niam na es nej yuav cia kom kuv zaum tsawv tso zis rau nej ntsia los? Seb nej puas xav coj dab tu mas. Ib pliag kuv txog tom nej tij laug kuv hais tias nej yuam kom kuv tso zis rau nej saib no lauj, seb nej puas xav tuag. Thaum no peb tug tub txib ntawd kuj ntshai thiab kuj tias, Ub, yog li ces niam tij, koj mus tso qhov twg los koj tso los mas, koj tso es peb mam nyob ntawm no tos. Tij laug Tsheej thiaj khiav khiav rau tom ntug kev, tij laug Tsheej ploj lauj. Tij laug Tsheej ploj ntais tod, tij laug Tsheej rov qab txia teb ua kiag ib tug tsov loj tsis loj nyob tod tos lauj. Thaum no ces peb tug tub hmab tub qhe no zov zov tos tos ua cas tsis txawj los li ni, lawv hu, Niam tij, koj tso zis puas tau tag os? Tsis teb li. Tib pliag rov qab hu, Niam tij, koj tso zis puas tau tag? Yog koj tso zis tag ces los peb yuav mus, tsam ib pliag tij laug tos tos lawm. Tsis teb ib qho li ntag. Thaum no peb tug no poob siab nthav lauj, peb tug no thiaj tias, Ub, ntshe tsam ib pliag niam tij dag peb, niam tij khiav rov qab lawm kab cov yawg. Peb sim taug qab cev ceev mus saib soj, tsam ib pliag niam tij khiav lawm os ces peb caj dab tu os. Lawv peb tug tub hmab tub qhe no rov khiav cev ceev los nrad, xam tsuag tsuag saib loo saum ntsis ntoo na, ub, tib tug tsov loj tsis loj nyob saud, tib plhaw tom kiag tus, muab tus tsawv nkaus caj pas dua ob teg ua nws ntshav txua ntso, tib plhaw tod, tib kaug tus, tib chua ua nws ntshav txua ntso, ob tug ntawd tuag tag nrho. Tus tij laug tseg kiag ib tug, tus tij laug nyooj kiag no rau ua nws. Niag ntawd mas quaj khiav tsis saib qab li, tej riam tej phom mas twb tsis nco qab khaws hlo. Nws khiav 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 mus txog puag tim lawv qhov chaw so. Nws thiaj li mam mus hais rau lawv tus los pav Suav loj tias, Ub, hais rau koj tij laug lauj, peb coj niam tij los txog tom ib tog kev lawm ntag, tab sis mas niam tij dim dim zis, niam tij tseev yuav tso zis xwb ntag no ces niam tij mus tso zis ntev ntev, peb tos tsis tau, peb tseem mus xauj na has, pom ib tug txiv tsov loj tsis loj ces muab kuv ob tug phooj ywg tom tuag tag tshuav kuv lawm xwb lauj. Mas ntshe tej zaum niam tij ntshe twb raug tus tsov no muab tom noj lawm thiab los tsis paub lauj. Hais rau koj ua tij laug lauj, saib koj puas mus saib lauj. Thaum no ces tus los pav Suav ntawd npuaj teg ntag tias, Tsov tom niag tsov twg cas tseem los tom kuv tus niam yau no thiab, xav tuag tiag puas yog? Mus soj, peb sim mus saib soj. Los pav Suav lawv thiaj li tuaj tsuag tsuag, lawv tuaj txog tuaj saib na, ub, ua li cas ob tug tub mab tub qhe raug tsov tom muab dua caj dab ntuag tag, yeej pom hneev tsov loj laig ntag. Thiaj tias, Nrhiav rau tsuag soj puas pom kuv tus niam yau tuag qhov twg lossis niam yau khiav dim lawm. Lawv nrhiav tag nrho ib pawg ncig ntawd yeej tsis pom hais tias muaj ib tug hneev taw tib neeg khiav li. Yeej tsis pom ib daim khaub tiab tias yuav poob rau qhov twg li ntag. Ob, thaum no Los Pav Suav tias ntshe tej zaum kuv tus niam yau no nws ho khiav nkaum qhov twg es nws ho dim lawm. Nrhiav na, nrhiav kom tau, yog nrhiav tsis tau peb rov qab mus nram zos soj. Ntshe tej zaum nws khiav rov qab dua nram zos lawm xwb ntag. Tsov tom tsov no ntshe tseem los ua rau kuv niam yau ceeb thiab kuv tseem tau nrhiav qaib nrhiav npua los hu niam yau plig thiab. Niag tsov tom no heev diam yog, ntshe nws yuav ntsib kuv ntag os. Ces tseem yws yws li ntawd tag ces tag nrho cov Los Pav Suav no rov qab khiav los dua puag nram zos nram no lauj, rov qab los txog ntug zos rov qab hu, hu nej tus toj xeem tuaj soj. Nej cia li hu ceev ceev, nej tsis hu ces kuv muab nej tua kom tag nrho ntag. Ces thaum ntawd ces lawv cov neeg nyob hauv rov qab tuaj hu toj xeem, toj xeem lauj, tsuag tsuag lauj. Tam sim no Los Pav Suav rov qab tuaj txog ntawm peb ntug zos lawm. Lawv tias lawv yuav ntsib koj no tsuag tsuag, koj tsis tsuag tsuag ces lawv yuav muab peb tua kom tuag kom tag no. Ces thaum no toj xeem tshee lauj, toj xeem tias, es neb tus tij laug mus ua li cas rau Los Pav Suav, ua cas tam no Los Pav Suav rov qab tuaj txog ntawd Los Pav Suav ua nyaum ua luaj, kuv yuav ua cas mus hais lauj? Thaum no tus kwv Yeej thiab tus kwv Tsim thiaj hais tias, ua li no los mas toj xeem, koj mus hais ces koj yeej hais tias koj yeej muab tso koj tus ntxhais coj nrog nws peb tug qhev mus lawm, mas li cas los kom nws noog nws peb tug qhev ntawd xwb, mas yeej tsis pom koj tus ntxhais los txog hauv vaj hauv tsev hauv zos no li lawm, es koj tawm mus hais li no xwb los mas. Ces thaum no los toj xeem tshee tshee, toj xeem thiaj tawm mus txog ces Los Pav Suav tias, koj tus ntxhais ne puas pom los txog hauv zos no? Toj xeem tias, es kuv twb muab rau koj peb tug qhev uas nyob tos kuv tus ntxhais no coj mus lawm ne, coj mus txog tav no kuv yeej tsis pom li. Kuv twb tseem zoo siab hais tias ntshe tsam no twb coj los txog ntawm koj tes lawm no, es ua cas tsam no koj tseem tuaj noog kuv li ko thiab, yog muaj dab tsi los yog nej lam dag xwb nej muab kuv tus ntxhais tua lawm? Tam sim no ces toj xeem ho hais li no lawm. Los Pav Suav thiaj tias, tsis yog na, kuv tsis tau tua koj tus ntxhais. Kuv peb tug tub txib ntawm no yeej coj koj tus ntxhais los rau kuv ntag, tab sis los txog tau ib tog kev no, koj tus ntxhais dim zis zov tso zis no ces tso zis ntev ntev, kuv peb tug tub txib no tos tsis tau. Lawv thiaj tau mus raws qab no cas mus txog nrad muaj ib tug txiv tsov loj loj los muab kuv ob tug tub txib tom tuag tag nrad lawm, tshuav ib tug thiaj khiav dim los hais rau kuv xwb. Mas kuv thiaj rov qab los noog koj hais tias yog li ne, koj tus ntxhais ne puas rov qab khiav los txog ntawm nej zos no los tsis txog? Thaum no Los Pav Suav noog li no ces txiv toj xeem niam ua txuj tsa suab hlo quaj tias, kuv me ntxhais los me ntxhais lauj, ua cas twb muab koj rau vauv lawv lawm los? Vauv lawv tseem tsis txawj hlub koj thiab tseem coj koj mus, tsov tseem muab koj tom lawm thiab yuav ua cas lauj? Thaum no txiv toj xeem ua txuj quaj quaj ntawd ces Los Pav Suav tias, yog zoo li ko ces kuv tua nej lub zos no kom tuag kom tag xwb ntag, kuv yeej yuav tsis tseg li. Ntshe tej zaum koj muab zais lawm xwb. Ces thaum no tus tij laug Tsheej twb los txog nram Los Pav Suav nws pob tw los nws rov qab txia kiag ua kiag ua toj xeem tus ntxhais rov qab tawm plaws los ntawm ntug kev tias, txiv, kuv nyob ntawm no. Ces thaum no Los Pav Suav lawv tig hlo mus saib, ua li cas txiv toj xeem tus ntxhais los txog ntawd thiaj tias, los txog ntawm koj tiag, es ua cas koj khiav dua twg lawm no? Tus tij laug Tsheej ua txuj dag tias, twb yog kuv mus tso zis na has, kuv pom ib tug tsov loj loj es kuv ntshai ntshai kuv cia li khiav nkaum, kuv cia li khiav lawm xwb. Mas kuv pom ib tug tsov loj tshaj li os txiv, kuv ntshai ntshai li lawm. Thaum no ces Los Pav Suav tias, txhob ntshai, tus niag tsov ntawm ko kuv yuav tsum muab tua kom tau xwb xwb li ntag. Nws tom kuv ob tug tib neeg lawm mas kuv yuav tua nws los ua wb rooj tshoob ntag. Los Pav Suav thiaj tias, toj xeem, yog tias koj tus ntxhais los txog ntawm no lawm ces txhais tau tias koj yeej tsis tau zais kuv ces ua li no na, kuv cog lus lawm mas kuv yeej yuav cog lus li ntag. Mus, peb rov qab mus, coj kuv niam yau mus nrog kuv mus ntag. Ces thaum no ces Los Pav Suav thiaj li rov qab coj tij laug Tsheej ntawm no, lawv rov qab mus rau puag tim lawv chaw so lauj. Ces thaum lawv mus txog rau tim lawv chaw so ces Los Pav Suav twb tos tsis tau yuav maj uas puag uas toj xeem tus ntxhais no, tab sis mas yog tij laug Tsheej ces tij laug Tsheej tias, koj es niag tsw tsw ntxhiab, koj muaj ib niag tsov ntawd koj tsw tsw ntxhiab tsiaj ub no li, koj mus da dej tso, es thiab kuv yuav mus da dej. Thaum no Los Pav Suav tias kom nkawd mus da dej ua ke no, tij laug Tsheej tias, kuv tsis kam nrog koj da, Kuv tseem txaj txaj muag na, koj ua li ko koj cov kwv nyob no ces coob coob lawv ntsia wb txaj txaj muag li, kuv tsis kam. Ces yog li ces los Pav Suav txawm tias, Yes, yog li koj mus da dej ua ntej, es kuv mam li cia kuv ob tug tub txib no ua koj luag mus txog nram hav dej, nkawd mam nyob puag pem no koj mam da dej nrad. Thaum no ces Los Pav Suav thiaj nyob pem no ces Los Pav Suav lawv mas niam haus cawv mas qw los los vaj vab los hais tias, Hmo no mas peb tus tij laug tau niam tij tshiab lawm mas peb sawv daws haus khob cawv zoo siab. Lawv qw los los vab vab ces Los Pav Suav ob tug tub txib tseem coj tij laug Tsheej mus da dej nram kwj ha ces ua cas mus da da dej cas ntsiag lawm, nkawd rov qab hu, Niam tij, koj da dej puas tau tag os? Yog koj da dej tag lawm ces los peb yuav mus. Ntsiag to tsis teb. Rov qab hu dua tias, Niam tij, koj da dej puas tau tag os? Yog koj da dej tag lawm ces los peb mus. Tsis teb. Nkawd rov qab poob siab nthav ob tug ntawd tias, Ab, ua cas niam tij no hu npaum cas tsis teb? Ntshai tsam niam tij dag tij laug niam tij rov qab khiav lawm kab. Sim mus xauj soj tsam ib pliag niam tij ho khiav lawm tiag. Nkawd mus txog nrad ua cas pom dej ntws ntws xwb yeej tsis pom niam tij zaum qhov twg. Tos nco nkawd mloog ua cas hnov khaub tsib tsuag tsib tsuag tsib tsuag tsuag no xwb. Tib plhaw los ntawd yog tib tug dab phim nyuj vais loj tsis loj. Thaum no tij laug Tsheej txia ua dab phim nyuj vais. Tij laug Tsheej tawg ncuav sab tawg ncuav sab ua nws ob tug ntawd caj dab lem tag nrho tuag hlo tam sim ntawd. Tij laug Tsheej tu kaug tu kaug tuag kiag thiab. Ces thaum no lauj, tij laug Tsheej quaj nyooj laws nram kwj ha no nrad ces Los Pav Suav tias, Nyav twg txhob qw mloog soj, ua cas ib lub suab dab tsi quaj txawv ua luaj li. Tij laug Tsheej ua kiag khawv koob cua daj cua dub nplawm cuag cas ces thaum no ces tij laug Tsheej qw nrad no tuaj ces Los Pav Suav tias, Tsov tom niag dab phim nyuj vais ko koj heev diam puas yog? Los Pav Suav tso plhuav Los Pav Suav tus tsov tuaj na. Tso plhuav tus tsov tuaj ces tij laug Tsheej nce loo saum ntoo, tij laug Tsheej diaj ntoo ces nyaug, niag tsov mas plhaw ib kaug ib kaug tuaj yuav tom yuav tom yuav tom tij laug Tsheej, tij laug Tsheej ob tawg ncuav rau niag tsov ntawd thiab ua nws, niag tsov ntawd poob thav rov qab rau hauv ntsej muag to tag, niag tsov ntawd khiav kiag lawm. Thaum no Los Pav Suav txawj khawv koob thiab na ces Los Pav Suav siv kiag Los Pav Suav cov khawv koob xya daj deb es ntaus luj xeeb ntawd kom ua ntaus kom raug tij laug Tsheej no, tab sis mas tij laug Tsheej ho paub tias tij laug Tsheej nyob puag saum ntsis ntoo xwb ces nws ntaus tsis tau li lauj. Nws ua nws cov khawv koob tsis tau ces nws tsov tom tam tseeb no koj yuav txawj npaum cas thiab. Los Pav Suav yees siv kiag, Los Pav Suav ua kiag ib tug txiv tsov thiab loj tsis loj thiab, plhaw caum tij laug Tsheej, ob niag plhaw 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 sib ntaus sib ntaus sib ntaus ib hmos kaj ntug plaws, tsis muaj tus yeej tsis muaj tus swb li thiab ntag. Tsam no kaj ntug lawm ces niag Los Pav Suav rov qab nqes los txia kiag ua Los Pav Suav lawm ho. Tij laug Tsheej thiaj mam khiav rov qab los puag nram zos no nws mam los txia kiag ua kiag ua Toj Xeem tus ntxhais no thaum thaj tsam li 4 moos 5 moos yav yuav kaj ntug ntawd, thiaj khiav khiav los ntawm Toj Xeem tsev thiaj khob khob qhov rooj. Toj Xeem thiaj qheb hlo, tij laug Tsheej nkag plho hauv tsev rov qab mus tom txaj. Nws thiaj txia kiag ua nws dua, nws thiaj hnav kiag nws cev khaub ncaws lawm, nws thiaj tawm los thiaj tias, Tam sim no kuv muab cov Los Pav Suav pem ntxuav me ntsis lawm mas, nag hmo mas kuv nrog lawv tus thawj Los Pav sib ntsos zog ib hmos mas zoo li tsis muaj tus yeej tsis muaj tus swb li na. Mas cia saib hnub no saib Los Pav Suav puas yuav tuaj nrhiav koj tus ntxhais dua lawm. Mas tej zaum kuv ntseeg tias Los Pav Suav yeej yuav tsis tuaj nrhiav lawm lauj. Tam sim no kuv dag li no ua rau lawv chim siab lawm mas lawv yuav nrhiav kuv ib hnub pem os. Mas cia peb peb tug kwv tij ntawm no peb mam li mus nrog cov Los Pav Suav no sib ntsuas zog lawm xwb. Es koj ua Toj Xeem ces koj kav tsij nyob twj ywm ntawm no, kav zos na, npaj riam npaj phom kom khov khov. Yog hais tias peb peb kwv tij no sib ntsuas zog tsis yeej cov Los Pav Suav ntawm no lawm ces nej yeej meem khiav na. Ces thaum no tij laug Tsheej hais li ntawd tag rau Toj Xeem ces lawv peb kwv tij ntawd thiaj li noj tsuag tsuag tshais tag nrho xwb lawv thiaj rov qab tawm plaws mus rau puag tim Los Pav Suav qhov chaw lauj. Ces lawv peb leeg ntawd lawv thiaj txia ua peb tug noog leeb nkaub mus nyob puag saum ntsis ntoo mloog saib Los Pav Suav ua cas no. Lawv mus txog mas Los Pav Suav mas chim tsis chim lauj, tsoo rooj tsoo tog ho muab nws cov tub mab tub qhe no ntaus ib tug zuj zus tias, Nej cov ntsej muag no ko, cas yuav nkim zaub nkim mov qhov kuv yug nej ua luaj li. Es nej tseem ua li no thiab, tus dab no tam sim no tseem los tom kuv tus niam yau no lawm thiab. Nej cov ntawm ko mas tsis tau hauj lwm li lauj. Hmo no mas nej cia li mus nrhiav kom tau na hais tias tsov tom niag dab phim nyuj vais ntawd nws nkaum rau qhov twg. Nej nrhiav kom tau los na, hmo no kuv yuav rov qab mus nrog nws sib ntsuas zog saib nws yuav heev npaum li cas. Es txuj kum yuav los tom kuv ob tug tub txib thiab tseem los tom kuv tus niam yau no mus lawm thiab. Yog li no thaum lawv peb kwv tij hnov li ntawd tag lawm ces lawv thiaj rov qab ya los nyob puag tim ib sab ntug hav zoov tim no, lawv peb leeg thiaj los zaum sib sab laj. Thaum no lawv sib sab laj ces tus tij laug Tsheej thiab tij laug Tsim nkawd ob leeg thiaj tias, ib tsam mas tus Los Pav Suav no nws yuav tso nws cov tub txib tawm tuaj nrhiav kom tau koj ne, Los Pav Suav rov qab nrog koj sib ntsuas zog no. Mas ib tsam yog lawv tawm tuaj ces tej zaum lawv leeg mus qho leeg mus qho lawm mas peb zoo muab lawv tua heev, vim rau qhov cov Los Pav no mas lawv yeej yuav tsis tso tseg yooj yim li na. Ces lawv txawm sib sab laj li ntawd tag ces tus tij laug Tsheej thiaj tias, ua li no mas nag hmo kuv nrog nws sib ntsuas zog ib hmos kuv sab sab lawm thiab ces kuv yuav thov pw na, es saib neb ob tug kwv puas yuav pw khaws zog cia. Ho yog neb tsis khaws zog no ces neb ib tug zov kev os, es kuv sab sab li kuv yuav pw ib tsam kuv tsim los tso muaj dab tsi peb mam li rov qab sib tham dua. Ces thaum no tus tij laug Tsheej nws hais li ntawd tag ces nws txawm pw lauj. Nws pw ces nws tab xav tias, ab, ua cas ib sim neej no cov khawv koob no kuv tsuas yog ua tom tsiaj xwb, cas tej tsiaj txhua yam tsiaj, cas tej ntshav tej nqaij mas thaum yus ua tus tsov ntawd yus tom mas cas niag tsw tsw ntxhiab tsw tsw nyoos, ho cov ntshav mas iab li iab xwb, kuv twb nqos tsis taus li. Es ua cas tau ob hnub no kuv tom Los Pav Suav cov neeg no ua cas nqaij tib neeg cas qab qab zib, ho cov ntshav mas qab qab zib. Koj haus tag mas zoo li koj tseem xav xav haus ntshav tib neeg li. Ces tus tij laug Tsheej no nws tseem xav xav li no tag ces nws kuj tsum nws kuj pw lawm. Nws pw ib tsam 4 moos nws sawv los lauj. Ces thaum no lawv peb kwv tij rov qab sib sab laj ces tus tij laug Tsheej hais tias, ua li no na, hais rau neb ua kwv na, ib tsam neb mus ces kuv txia ua phim nyuj vais os, mas neb hais tias tus Los Pav Suav ntawm koj, koj nyuam qhuav yog yug tsov xwb, wb yug phim nyuj vais lawm. Wb yog Hmoob mas wb yuav tua nej cov Suav siab phem ntawm ko kom tu noob no ces neb ntxias kom tau Los Pav Suav tawm tuaj ces kuv mam li nrog Los Pav Suav sib ntsuas zog ho. Los Pav Suav cov niag tub mab tub qhe ntawd xwb ces yeej tsis txaus neb kov ces neb mam li muab tua kom tuag kom tag. Ho Los Pav Suav tus tsov ces kuv twb muab ntaus nag hmo sab sab lawm ces tej zaum neb ua cov khawv koob tes muaj zog tej ntawd xwb ces neb ntaus ob peb nrig rau xwb ces nyaj tej zaum tus tsov ntawd tej zaum yuav tuag lawm, vim rau qhov nws tsis yog ib tug tsov uas muaj hwj chim li peb txia no, niag tsov dog dig xwb, niag tsov qus xwb ces lawv coj los yug yug ncawg ncawg xwb ces yeej zoo li tej tsiaj uas peb mus tua tua pem hav zoov thiab xwb. Ces tij laug Tsheej tseem hais li ntawd tag ces nkawd txawm tias, ua li los mas tij laug, mas ua yam koj hais. Nkawd mas nkawd twb tsis paub na hais tias tam sim no tij laug Tsheej twb mus haus tau ntshav tib neeg es zoo li ntshav thiab nqaij tib neeg qab qab zib lawm. Nws twb xav txia ua phim nyuj vais nws yuav rov qab noj, yuav rov qab nqus ntshav tib neeg no. Ces ib pliag tsaus ntuj zuag kiag xwb ces thaum no Los Pav Suav tseem nyuam qhuav pib tso Los Pav Suav cov tib neeg tawm kiag tuaj ntawm chaw tuaj nrhiav seb puas pom tus dab phim nyuj vais no xwb. Ces hnov kiag tij laug Tsheej lub suab nyooj laws ua dab phim nyuj vais puag pem hauv tsua lauj. Los Pav Suav ib tug tub txib thiaj khiav khiav los hais Los Pav Suav tias, Ub, tij laug, hnov ib lub suab mas nyooj laws puag pem hauv tsua pem tuaj mas ntshe tej zaum yog tsov tom niag dab nag hmo es los tom niam tij lawm lauj. Koj sim nrog peb mus soj no ces Los Pav Suav nqa kiag Los Pav Suav rab ntaj loj tsis loj khiav ceev ceev tuaj mus txog pem. Ua cas hnov nyooj laws pem tag nrho ces Los Pav Suav tias, Koj tus ntsej muag dab ntawm koj na, hmo no mas kuv tua kom tau koj xwb xwb li, koj mas kawg tuag no ces thaum no tij laug Tsheej thiaj li hais kiag lus tias kom nkawd ob leeg kwv tij no nthe mus soj no. Tus tij laug Yeej thiaj tias, Xav hais tias ntshe nej cov Los Pav Suav ntawm ko nej yuav heev npaum cas no. Nej nyuam qhuav yug tsov xwb nej muaj peev xwm npaum ko. Wb ob kwv tij pem no wb yug tus dab phim nyuj vais ntawm no tiag. Tus dab phim nyuj vais ntawm no wb txhob txwm coj tuaj nrog nej sib ntsuas zog yuav muab nej tom kom tuag kom tag ntag. Nej cov neeg ntawm ko nej siab phem, nej tua peb cov Hmoob los coob leej ntau tus thiab ntau lub zos dhau lawm. Mas zaum no mas nej kawg tuag lawm, hmo no yuav tsis tso nej cov ko ib tug dim li ntag. Nej heev diam tua kom tau tus dab phim nyuj vais no thiab tua kom tau wb ob kwv tij na. Yog nej tua tsis tau ces hmo no nej yeej tsis dim li ntag. Ces thaum no tus Los Pav Suav thiaj tias, Xav ntshe niag tsiaj no yog tsiaj qus no yog neb ob tug ntsej muag dev ntawm ko yug xwb no puas yog? Tseem los tom kuv cov kwv tag thiab tseem los tom kuv poj niam lawm thiab mas. Hmo no mas neb kawg tuag nrog neb tus tsiaj ntawm ko xwb mas. Tus tij laug Yeej thiaj tias, Koj heev diam koj sim tua kom tau wb tso mas. Koj txhob khav khav lub ncauj, nag hmo koj tua nrog wb tus tsiaj no xwb koj twb tua tsis yeej, koj tseem khav yuav tua nrog wb. Ces tseem hais li no thiab ces Los Pav Suav mas yim huab npau taws lauj. Los Pav Suav thiaj tias, Neb ob tug ntsej muag ntawm no kom tsis tim khiav no nyob twj ywm ntawm ko ntag. Los Pav Suav tib plhaw Los Pav Suav ya plho tuaj tib ntag rau ntawm lawv qhov chaw ntag, lawv peb leeg tawg kiag ua leeg sab lawm ntag. Thaum no tij laug Tsheej txia ua phiv nyuj vais lawm ces tij laug Tsheej tib plhaw nram hav nrog kiag tus Los Pav Suav ntawm no sib ntsuas zog lauj. Los Pav Suav mas nqa ntaj ces nws ya li ya tua nrog uas tij laug Tsheej, tij laug Tsheej mas kuj ya li ya tab sis nkawd sib ntaus, tij laug Tsheej txia ua dab phiv nyuj vais los Los Pav Suav mas tseem tsis tau txia na. Ces thaum no ces Los Pav Suav cov tub mab tub qhe caum kwv Yeej thiab kwv Tsim nkawd ob leeg tua lauj. Ces kwv Tsim thiaj tias, Tij laug, koj mus ib sab kuv mus ib sab na, es wb ntxias kom cov no tawg ua ob pab wb thiaj yuav kov yeej, yog lawv ua ib pab ntshe tsam ib pliag wb kov tsis yeej, lawv kuj muaj khawv koob thiab no. Ces thaum no nkawd ob kwv tij tawg kiag ua ob pab lawm ho tij laug Tsheej nrog kiag lawv tus Los Pav sib tua ces nkawd sib tua saum ntsis ntoo ho. Nkawd ob kwv tij ces nqes hauv av no ces ib leeg khiav ib tog lauj. Ces tus kwv Tsim mus tua nrog ob leeg tub mab tub qhe ces nkawd rho ntaj tua kiag tus kwv, tus kwv nqaij kuj tsis ntuag tsis to. Tus kwv rho ntaj tua kiag nkawd ob leeg kuj tua tsis ntuag tsis to ib yam nkaus li ntag. Ces lawv sib tua sib tua twb txog ib tag hmo ces cov uas Los Pav ntawd lawv kuj tsis ua cas, nkawd ob kwv tij kuj tsis ua cas thiab. Thaum no ces tus kwv Tsim thiaj li mam nco qab dheev txog thaum xib hwb hais tias cov khawv koob ntawm no mas tsuas yog muaj tib hom uas thiaj yuav tua tau na. Yog thaum twg nqaij tsis ntuag tsis to ces rho quav qaib dub los pleev koj tej ntaj tej riam mas koj thiaj yuav tua rau tau uas nws ntuag thiab nws to na no ces tus kwv Tsim thiaj tias, Tij laug Yeej, thaum ub yawm txiv Hauj Sam hais tias kom rho quav qaib dub no, tam sim no wb tsis muaj quav qaib dub ib qho nyob qhov twg li, yuav ua cas? Tij laug Yeej thiaj tias, Me kwv, tsis txhob txhawj, txawm tsis muaj quav qaib dub los lawv tsuas ua tau tiv thaiv lawv xwb, tseem muaj ib qho yuav qheb tau yuav tua tau lawv pov tseg. Tus kwv Tsim thiaj tias, Yog qhov twg na, tij laug? Tus tij laug Yeej thiaj tias, Ntawm lawv lub qhov quav xwb na, tib lub qhov quav mas thiaj yog lub qheb lawv tej khawv koob no tag nrho xwb. Txhob tua qhov twg wb tua qhov twg yeej tsis yeej li. Rho ntaj lossis rho riam rho hmuv no nkaug kom tau lawv qhov quav xwb ces lawv thiaj tuag. Ces thaum no lauj, nkawd ob leeg thiaj li rov qab sib koom tua nrog Los Pav Suav cov tub mab tub qhe hauv no ces nkawd muab tua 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 ces tuag mus lawm xya leeg lawm thiab lauj, tshuav kiag ob leeg lawm xwb. Ces thaum no ob tug tub mab tub qhe hauv hu tias, Tij laug lauj, tsuag tsuag koj nqis los pab wb peb lauj, tam sim no peb tuag yuav tag tshuav wb lawm xwb lauj. Ces Los Pav Suav saib ces Los Pav Suav cov tub mab tub qhe tuag nplawg ntia, Los Pav Suav thiaj txia kiag ua tus dab tsov dua nag hmo thiab ntag, nqes hlo los hauv av lawm. Thaum no los caum nkawd ob kwv tij hauv no tom ntag no. Caum ze ze caum ze ze ces nkawd ua kiag zaj khawv koob nrig hnyav ces tib nrig ces ua nws Los Pav Suav feeb hlo tod. Los Pav Suav rov qab dhia ceev ceev dhia ceev ceev caum nkawd ces thaum no Los Pav Suav los caum nkawd ob kwv tij tom hauv no mas nkawd dhia thiab nkawd ntaus li ntawd xwb na. Ces tij laug Tsheej nqes hlo los ces tij laug Tsheej los muab kiag ob tug uas tub mab tub qhe uas tseem tsis tau tuag ntawd, tij laug Tsheej tsawv nkaus caj dab chua hlo ua nws tuag kiag tus, tsawv nkaus tus caj dab chua tuag kiag tus. Thaum no tij laug Tsheej noj kiag tau nkawd ob tug no cov ntshav yim huab qab zib thiab lauj ces tij laug Tsheej ya ntxiag rau tom tus tsov uas tseem nyob na ces tij laug Tsheej muab niag tsov tod ob peb npuag ces ua nws niag tsov tuag kiag rau ntawd lauj. Tij laug Tsheej xa tib kaug rau niag tsov no caj pas ua cas niag tsov no cov nqaij mas iab li iab, tsis qab. Tij laug Tsheej tib nti pov tseg, tij laug Tsheej rov qab ya kiag ceev ceev caum Los Pav Suav lauj. Thaum no ces Los Pav Suav caum yuav tau yuav tau yuav tau tus kwv Tsim ces tij laug Tsheej ua dab phim nyuj vais, tij laug Tsheej ya txais kev los thiaj tib npuag ua nws Los Pav Suav tav ua nws Los Pav Suav ntsawm pob zeb ib teg rau tim tid thiab ua nws Los Pav Suav sab tsis sab lauj. Thaum no ces Los Pav Suav sab sab lawm ces Los Pav Suav thiaj li sawv tsis taus los Pav Suav thiaj rov qab txia los ua neeg los Pav Suav tias, Koj tus ntsej muag tsiaj dab ntawm koj cas koj yuav heev ua luaj li? Cas koj ob tug tswv uas yug koj no cas twb tsis heev cuag koj li? Ces Los Pav tseem hais lus twb tsis tau tu ces ob tug kwv ntawd twb nqes los txog, tus kwv Yeej thiab kwv Tsim los txog ces ntsia tseeb tseeb ces tij laug Tsheej cia li muab niag Los Pav Suav ntawd tsawv nkaus caj pas ob dua ces ua nws ntshav tsua ntso ces niag Los Pav Suav ntawd tuag kiag ces tij laug Tsheej tseem tsawv nkaus caj pas nqa nchos nqus ntshav ces ob niag kwv thiaj tsum tsum, Tsum tij laug, tsum, tsum, Los Pav Suav twb tuag ces tsum li ko tsis txhob tom ntxiv lawm, tsum. Nkawd thiaj muab niag tij laug Tsheej tib thawb ces niag tij laug Tsheej yog ntxig kaum hnyav rau nkawd ces tij laug Tsheej thiaj mam dhia tsuag tsuag ntawd puag pem hauv tsua dua lauj. Ces thaum no tus kwv Tsim thiab tus tij laug Yeej no nkawd ob leeg thiaj los txog ntawm Los Pav chaw so na, tij laug Tsheej twb muab niag tsov tua tuag lawm. Tej chaw ntawd ces twb tsis muaj leej twg li, tib neeg tuag tag li lawm. Nkawd thiaj mam rov qab mus rau pem chaw so pem, mus txog pem na, tij laug Tsheej twb txia tau rov qab los ua neeg, nws twb hnav nws cev khaub ncaws lawm. Ces tij laug Tsheej thiaj tias, Neb twb mus saib lawm ka, Los Pav Suav cov tub mab tub qhe yeej tsis muaj ib tug dim li ka. Nkawd tias, Ub, tij laug, wb twb mus saib los lawm. Cov wb tua ces yeej tuag tag, ho cov koj tua ces yeej tuag tag li lawm, yeej tsis muaj ib tug dim li. Thaum no tij laug Tsheej thiaj tias, Yog li ko ces zoo lawm mas. Tsam no kuv sab sab thiab ces peb pw tim no, kaj ntug tag kis peb mam rov qab mus nram txiv Toj Xeem lawv zos. Ces hmo ntawd lawv pw puag tim hav zoov ib hmo ces kaj ntug tag kis lawv rov qab nqes puag saud los, lawv los saib ib lwm cov tuag ntawd tag ces lawv thiaj mam los lauj. Thaum no lawv los txog nram zos nram no ces lawv thiaj los hais rau Toj Xeem tias, Ub, cov Los Pav Suav pem thiab Los Pav Suav tus tsov peb muab tua tuag tag lawm na. Txij hnub no lawm yav tod ces nej cov Hmoob nyob lub zos ntawm no ces nej nyob tau lawm. Nej rov qab mus ua liaj ua teb ua noj ua haus tau li qub lawm lauj, nej mus los yeej tsis ntshai cov Los Pav Suav ntawm no lawm. Ces lawv tham tham ntawd tag ces Toj Xeem thiab tag nrho lawv lub zos hauv lawv thiaj zoo siab na. Lawv thiaj li tua kiag ib tug nyuj thiab thiaj muab lawv hu plig. Toj Xeem yeej tias Toj Xeem yeej txaus siab yuav muab Toj Xeem tus ntxhais no pub dawb dawb rau tij laug Tsheej ntag, tab sis tij laug Tsheej tias, Ub, kuv tseem tsis tau xav yuav poj niam na, mas ntshe tej zaum kuv tsis yuav poj niam. Es cia yog hnub twg yog kuv xav yuav poj niam tso, yog kuv rov qab tuaj txog yog koj tus ntxhais tseem tsis tau yuav txiv no, kuv mam li yuav lauj. Ces thaum no ces Toj Xeem lawv thiaj li tua ib tug nyuj hu plig tag, lawv thiaj li tau muab nyiaj ib leeg peb choj na, tab sis tag nrho lawv lub zos ntawd koom nyiaj muab no. Tiag tiag mas lawv tuaj pab dawb xwb zaum no, tab sis mas lawv pab tau lawm ces cov hauv zej hauv zos lawv kuj muaj dej siab, lawv thiaj li muab nyiaj rau lawv peb kwv tij no. Ces lawv peb kwv tij no tua cov Los Pav Suav ntawm no tuag tag, lawv thiaj li mam rov qab los tom tsev. Ces dhau plaws ntawd los ces lawv los nyob tom tsev no tau ib ntus ces ub, tij laug Tsheej los noj nqaij ua cas zoo tsis qab nqaij li. Nws rov qab xav txog thaum nws tua cov Los Pav Suav no nws nqus ntshav cas qab qab zib thiab nqaij tib neeg qab qab li. Nws yeej xav xav noj nqaij tib neeg lawm ntag. Tsam no mas nws twb tsis xav uas noj nqaij uas tsiaj tej ntawd lawm na, vim rau qhov nws mus saj tau ntshav tib neeg thiab nqaij tib neeg lawm, nws txia ua dab phim nyuj vais ces nws mus noj tau lawm. Yog li no nws yeej nqhes nqaij tib neeg los ntev lawm ces txawm muaj ib hnub ces lawv peb kwv tij lawv tseem rov qab mus yos hav zoov seb puas muaj tsov tej ntawd, lawv yuav tua tsov los muag dua rau Los Pav no ces lawv mus txog puag tim ntug hav zoov ces ub, tseem muaj ob txiv tub tuaj yos hav zoov txog tid thiab lauj. Ces lawv sib tham sib tham li ntawd tag xwb ces lawv tseem mus yos hav zoov lawm. Ces nkawd ob txiv tub no nkawd kuj mus yos nkawd ib qho, lawv peb kwv tij lawv kuj mus yos lawv ib qho. Ces lawv mus yos ces lawv twb tua tau ib tug tsov lawm na, lawv twb tab tom muab tus tsov ntawd nqha, tab sis mas lawv mus zaum ntawd ua cas zoo li tus tij laug pheej tias tus tij laug mob mob plab li, tus tij laug yuav mus plob sab. Thaum nws mus plob sab nws pheej mus xav ob peb siab tias, Ob, kuv nqhis cov nqaij uas neeg dhau lawm, tam sim no twb muaj nkawd ob txiv tub tuaj txog nrad lawm ces kuv mus kuv txhob tom tus tub, kuv muab tus txiv tom xwb, es kuv noj nqaij tib neeg tso, vim rau qhov nqaij neeg qab dhau lawm. Ces tus tij laug mus nram hav zoov nws mus plob sab ces nws mus xav tag nws, Ab, txhob ua li ntawd, yus yog neeg tsis txhob ua. Rov qab los, ib pliag nws rov qab mus nrad, nws rov qab los. Nws ua li no ob peb lwm ces tus kwv Tsim tias, Ab, ua cas tij laug, cas hnub no peb tuaj yos hav zoov cas zoo koj tsis tshua xis neej los cas koj ib sij mus plob sab ib lwm li. Ces tus tij laug txawm tias xyov li tiag, ua cas xub no peb tuaj zoo kuv muaj mob plab li, thiab zoo li kuv nkees nkees kuv tsis xav yuav mus yos hav zoov li lawm. Niag kwv Tsim txawm tias yog li yes tij laug, koj saib sab nkees nkees ces koj kav tsij nyob los mas es. Tij laug Yeej, wb ob leeg wb mam li ua wb xwb, tam sim no tsov los peb twb tua tau ces tos muab qha lawm xwb. Tus tij laug Tsheej txawm xav kiag tias ab, yog mob no ces kuv ua txuj tias nram tsev muaj tshuaj ces kuv los tsev ua ntej lauj. Ces tus tij laug Tsheej txawm tias ua li no los mas me kwv, neb nyob pem no ob leeg, neb twb muaj khawv koob muaj ub muaj no, tej zaum neb yuav tsis ntshai tej dab ub no. Neb nyob na, es kuv muaj mob plab thiab ces kuv maj maj ua ntej mus tsev, kuv mus nrhiav tshuaj kuv noj tso. Ces tus kwv Tsim txawm tias ab tij laug, txawm tias wb muaj khawv koob los yeej tsis cuag, koj ua tij koj nrog wb nyob, muaj dab tsi peb peb kwv tij thiaj tau sib pab los mas. Yog koj mob mob plab li ko los koj kuj nyob twj ywm xwb no ces tus tij laug Yeej txawm tias ab, kav liam los mas me kwv, tij laug Tsheej mob mob plab ces kav liam nws mus nws tsev, wb ob leeg xwb, wb nyob wb tim no yeej tsis muaj dab tsi li os. Ces tij laug Yeej txawm tias ua no mas, koj mob mob plab ces tij laug koj mus koj tsev ua ntej es wb qha daim niag tawv tsov no tag kaj ntug tag kis wb mam lawv qab los. Yog tias koj tsis zoo no los kuv mam li khiav khiav mus lob ib qho tshuaj los rau koj haus. Ces yog li no lauj, tus tij laug Yeej tseem tso lus no ces tij laug Tsheej zoo siab tsis zoo siab lauj. Tij laug Tsheej los txog kiag nram no hla dhau plaws ntshe heev kawg ib lub roob xwb. Tij laug Tsheej nws los muab nws cev khaub ncaws zais rau puag saum ib nta tsua. Nws txia kiag ua ib tug dab phim nyuj vais loj tsis loj lauj. Ces thaum no ces nws teb plhaw rau saum ntsis ntoo ces thaum no ces nws khiav ceev tsis ceev li lauj. Tsuj ntsis ntoo mas tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag no thiab nws ua kiag khawv koob cua daj cua dub los mas nkawd ob kwv tij ntawd mas nkawd xav tias ntshe ntuj yuav los nag no mas nkawd twb muab daim tawv tsov ncaws tag li na. Ces thaum no ces tus tij laug Tsheej no khiav ceev ceev los hla kiag ob lub roob, los xam tsuag tsuag nram no ua cas tsis pom rauv taws qhov twg li ntag. Tij laug Tsheej rov qab plhaw kiag ntxeev dua sab nraud mus xam saib puas pom ob txiv tub no pw qhov twg ntag. Plhaw kiag rau sab nraud ua cas tsis pom hluav taws cig qhov twg li, zoo yeej tsis muaj neeg pw li. Nws thiaj nce nce nto plaws puag saum ntsis roob, nws xam tsuag tsuag saib pom qhov twg. Nws mam ntsia ntawd puag tim ub na, ua cas hluav taws cig liab pliv liab pliv me me puag tim tid lauj. Ces nws thiaj zoo siab hlo tias zaum no ces kuv ces tau kua zaub lawm ntag lauj. Ces tij laug Tsheej txia ua dab phim nyuj vais ces ncaj qha qhov ntawd dua rau puag tim pawg niag hluav taws uas liab pliv liab pliv me me puag tim tid lawm lauj. Yeej xav hais tias zaum no ces nkawd ob txiv tub ces pw rau tid lawm ntag.